Merry Christmas. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Nadolig Llawen. Should I wear a wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? Ddylwn i wisgo wig? I was born in Egypt. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. Ges i ngeni yn yr Aifft. This one is better than the other. Mae hwn yn well na'r llall. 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 There are too many seagulls in town. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. Mae 'na ormod o wylanod yn y dre. They believe that Gali's dog is in Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod ci Gali yn Rwanda. Maen nhw'n credu bod Kigali yn Rwanda. How fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? She doesn't want to be heard. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Dydy hi ddim eisiau cael ei chlywed. Be careful outside, the road is slippery. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Bod yn ofalus tu allan, mae'r ffordd yn llithrig. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Did you switch off the television? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Nes di ddiffodd y teledu? Will you put the kettle on? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? Nei di roi'r tegell i ferwi? They say that it was a fox. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Maen nhw'n dweud mai llwynog oedd o. Is there something in them? No. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Oes 'na rhywbeth ynddyn nhw? Nag oes. Welsh isn't the oldest language in Europe. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Dim Cymraeg ydy'r iaith hynaf yn Ewrop. Was it Marx's car? Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Car Marx oedd o. Where should I put the money? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? Lle ddylwn i roi'r pres? I walked the dog. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Es i â'r ci am dro. Bring them to me. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Tyda nhw i mi. Do you still live alone? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Ti'n dal i fyw ar ben dy hun? Someone will come and help, I am sure. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. Neith rhywun ddod i helpu, dwi'n siŵr. How much sugar did you give them? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? Faint o siwgr nes di roi iddyn nhw? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Listen to me. I am your mother. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Gwranda arna i, dwi'n fam i ti. Is Brittany bigger than Cornwall? Yes. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Ydy Llydaw yn fwy na Chernyw? Ydy. Gibson's honey isn't as good as Brooks's honey. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Dydy mêl Gibson ddim cystal â mêl Brooks. Max has changed a lot since he died. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Mae Max wedi newid lot ers iddo fo farw. Go to the optician. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Cer at yr optegydd. Could you pay? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? Faswch chi'n gallu talu? What would you do if you had more time? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Be fysa ti'n neud tasa gen ti fwy o amser? Who has died? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? Pwy sydd 'di marw? There is something in your eye. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rhywbeth yn dy lygad di. Will there be money in the box? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? Fydd 'na bres yn y bocs? What's wrong with the dogs? Why are they barking? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Be sy'n bod ar y cŵn? Pam maen nhw'n cyfarth? Helen's van has been stolen. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Mae fan Helen wedi cael ei dwyn. Will Smith be invited again? No. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Fydd Smith yn cael ei wahodd eto? Na fydd. Are they the ones who will be singing? No. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Nhw fydd yn canu. Naci. Bye. Bye. Hwyl! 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 Happy New Year. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda. Blwyddyn Newydd Dda.